ខ្ញុំសូមមកស្ការប្រាប់ថ្លៃមកគុំគុនកែវទាំងបីដោយសេចក្ដីគោរពជ្រះថ្លារពងពោះសូមគោរពមកស្ការប្រទេសរ៉ានិងគោរពប្រាប់ប្រានអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់អង្គគ្រប់ក្នុងទីនេះប្រានពញ្ញញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រសរីគ្រប់គ្នាដែលបានជួបជុំគ្នានេះគេហៅថា លោកគ្រុយពិសិដ្ឋនិងអ្នកស្រីឡាយស៊ីណាតដែលបានធ្វើប្រតិមាខុសពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រង់ថាព្រះអង្គមានពោធិញ្ញាណនៅពេលដែលព្រះអង្គសម្ដែងធម៌តែងតែដឹងពីទឹកចិត្តរបស់អ្នកស្ដាប់នឹងត្រូវ ចង់យល់ដឹងរឿងអីហើយមានបញ្ហាខ្វះខាតត្រង់ណាដូចអាត្មានេះអត់មានញាណអីទៅដឹងថាញាណញោមចង់ដឹងរឿងអីទេបើឲ្យចេះតែនិយាយម្នាក់ឯងក៏និយាយបានដែរព្រោះជំនាញអាត្មាជំនាញនិយាយហ្នឹងហើយតែប៉ុន្តែគ្រាន់ថាវាមិនចំអ្វីដែលញាណញោមចង់ដឹងប៉ុន្តែមុននឹងឲ្យឱកាស ញាតិញោមសាកសួរបញ្ហាបើអាចមានអាត្មាលើកជាធម្មកថាខ្លីបន្តិចសិនបងញាតិញោមដែលលើពាក្យថាយថាកម្មហ្នឹងយថាកម្មហ្នឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យចង់និយាយរឿងហ្នឹងប៉ុន្តែពាក្យថាយថាកម្មហ្នឹងនៅពេលដែលអាត្មាយើងនិយាយច្រើនតែ មានហ្វីលីងអត់សូវល្អហើយតាមយថាកម្មទៅចុះមិននិយាយដោយការយល់ដឹងទេវាជាចំណុចចុងក្រោយមួយដែលធ្វើឲ្យខ្លួនឯងហាក់ដូចជាអស់សង្ឃឹមហើយអាធ្វើម៉េចទេតាមយថាកម្មទៅចុះអានឹងនៅក្នុងន័យជានិកទេវជានៃដូចជាមិនសូវល្អប៉ុន្តែ ពាក្យថាយថាកម្មនឹងជាពាក្យល្អឯងហើយជាពាក្យដែលគួរតែយល់ដឹងទៅទៀតប្រសិនបើយើងគ្រប់គ្នាយល់អំពីពាក្យថាយថាកម្មពិតប្រាកដមនុស្សនឹងគឺជាមនុស្សមានបញ្ញាជាមនុស្សមានការយល់ដឹងខ្ពស់បានយល់ពាក្យថាយថាកម្មនឹងយថាហើយនឹងកម្ម យថាកម្មអាចស្មើនឹងពាក្យថាសមទៅតាមហេតុអ្វីៗកើតឡើងសមទៅតាមហេតុនៅក្នុងភាសាបាលីហ្នឹងគឺប្រើពាក្យយថាជាគូនឹងអេវ៉ាំងមានន័យថារឿងហេតុវាយ៉ាងណាគឺវាយ៉ាងហ្នឹងហើយ មានន័យថាជាធម្មជាតិដែលកែប្រែអត់បានអ្វីដែលកើតឡើងមានន័យថាសមទៅតាមហេតុអានឹងឯងឈ្មោះថាយថាកម្មឧទាហរណ៍ថាខំរៀនទៅចេះអញ្ចឹងអាចំណេះនឹងទៅវាកើតឡើងវាសមទៅតាមអីសមទៅតាមអំពើដែលយើងខំរៀនអានឹងហៅថា សមតាមយថាកម្មមានន័យថាសមតាមយថាកម្មមានន័យថាអត់ទៅជាមួយនឹងលទ្ធផលឯងឧទាហរណ៍ថាយើងអត់រៀនផងទីបំផុតទៅវាអត់ចេះអានឹងសមតាមយថាកម្មមានន័យថាម្យ៉ាងទៀតឧទាហរណ៍ថាយើងទៅសម្លាប់គេចុងក្រោយទៅត្រូវគេចាប់ដាក់គុកសមហ្នឹងមានន័យថាសមតាមយថា យថាកម្មយើងពាក្យថាយថាកម្មមិនមែនជាពាក្យក្រំតែនិយាយនៅពេលដែលយើងដោះស្រាយអីមិនកើតឬក៏អស់សង្ឃឹមហើយក៏ដកដង្ហើមធំថាតាមយថាកម្មទៅចុះហាក់ដូចជាគ្មានដំណោះស្រាយសម្រាប់ជីវិតនោះទេពាក្យថាយថាកម្មគឺជាពាក្យល្អជាពាក្យសមទៅតាមហេតុ ប៉ុន្តែទោះបីជានៅក្នុងធម៌នឹងពន្យល់អំពី
hết nâng phòng dạng này có đói. Tại mơ tư mình nuôi dương mình chùm bố tế khả mẹ tế. Tại bạch nà phòng mình xong từ tạm hết. Bởi đồng minh bởi phía bọn mình bàn hàm pram mình ao dương miên bòm nón không chỉ vật tế. Bọn tay bòm nón nốt ai nâng xâm rạch ư ớt cứ trao tiên tốt từ lưu ở vấy đại dương cùng phúng. Công phụng thờ hơi ở quay để dân bạch thân nào rồi thay nhẹ thuộc bôn đời tràn dân phía tràn dân bạch thân nào tại đường đại mình của bàn phía tràn á mà đặt nhẹ thuộc bôn bạch thân nào rồi bỏ đầm của bàn vấn đề mình sư riêng ơi chết tụi tu school nơi ở vậy đã cùng phụng tại mấy anh đang nghe tàu đọt ra rằng mà chạy ưu thế họ tha còn miền côn mình là o đó còn từ bậc thanh thạc cả chuyện nào nữa ở miền côn là o mình này phía trên anh chẳng này chụp ở đây mình là o cả chuyện nào nữa ở miền ở đây là o là hốt đầu miền này đi kháng bậc thanh chụp ở tham gia chiết cầu thì cật chụp cất chụp ở đây mình là ở bên tên này mình chia tha đấy tôi sập hẹp nhôm sợi vô nhôm hô hào chia cày xong mà chụp lục lục chụp ở đây đúng không này ai bơm mình nẹp bát nam mình nẹp bát nam chia cày tham ăn trôi chơi rồi mất là nó ưu tiên hơn ai đó tham ăn bốn chén tăng thạc khâu cho nó ưu tiên là chén phê vô nè tăng phết phết đồng minh của phía bộ ông mình men tha mình ao dương miên bầm nón được nóng cà thừa vậy mùi tế quan tế từ mơ hai thà tới việc cua bàn ọ hay lương chiết cày mơ khơi này nhìn nhau ọt khơi phong nên ọt khơi phong sùng bay tờ chiết đi nâng bạch na ọt từng bàn đôi chật mà có cổ men đấy men đấy chân men đấy nâng ai nâng nâu phânêch mơ khơi tê chịa sẽ đập lư nâu miên cầm lăng nâu như vậy khá bán nâu tê bòm nòn đòi cháu ơn vi ọt bàn đốt bòm nòn phòng cho tùm rôm tài ả rương tự chịa một nâng ê lô tê tự đọc của tôi chờ tớ nâng vi miên đầy tiết bà thơm ai ôi tê lư kê bà thơm ai đã xông chua cục chịa nâng bông chăn cái đó cái chong chlụa nữa mến chong chú mấy con mình thơ mấy ở bàn chiếc nông thơ vì dưỡng với nấu khăn ông chạ nâng với nấu khăn ông à nè tì nâng dưỡng thua ở từng bàn bóng ngay tùm rôn tùm chiếc cả chúng mình tì bóng phát tới về ô ấy kích về ô ấy à, đầm bay vì cha nè tất miên ta chạm chết cầu thì mòn rồi. Bây giờ mai xem phút bọn ông xâm đại nhầm phí phát tê gà rõ tật sâu. Bọn ông xâm đại thà ạc đất tật cá chư rương còn lòn hỏi yesterday never come back, right? Mà sao mình mau môn mình có mình đã tật lọc một mình nè. Nè ai nà hơi đai là ông quý và thân nà trong bàn ở đất tất cả lối tập lọc màu vĩnh. Nên nó bọn bọn chú vụt đi. Vì ở đây tập lọc màu vĩnh như mình ấy. Nhưng hôm nay mình đã tin ở đất tất cả tập lọc màu vĩnh ấy. Ở đây, ở bàn này, mà hai sẽ thấy bị phục lốt của ở bàn này. Nhưng tục với khoảng thời experience, khoảng thời chế bọt bị sao xâm rạp. Chỉ vết xong vô thà, nà chế lâu khó lên phở nâng tiết nà đây chỉ bọt bị sọt lõ cơ chứng chưa mô chỉ bọt bị sọt đầm bấy vẫn to càng người dân tập bánh nâng cái này bởi dân chọp chỉ mùi ở đất tạc cao bế mình đi tập lâu chất bỏ dân nâng chọp cục ở đất tạc cao cục ở đất tạc cao dân rõ thằng ấy dân khai tự chọp cục chọp nó riêng cài mình vẫn là chờ anh khá nè tại anh ấy ở đất cả lắng mó khung dân chuộc tên đề rương nó vì ọt miên tiết tế tại dù ở đất cả lắng dù một cổ khuôn ai nức bê ná sở nọc bê nâng nức bê ná cả tốt bê nâng nâng anh chỉ ca chọp cục ở đất cả
Nhân nhôm thăng tùm nguồn tê ni hay nâng tan ni nát nguồn chiêng tam nhôm kết chưa bật mà lơ cả ni à lâu ni nô không chật má tan hay nâng tê nát nguồn chiêng mau bị ấy mau bị thưa má căn này chân lập bó đại dương ọt lơ tu bay việt thông nguồn và phần phân đúng cô bê ọt nguồn xin lạc dương này mấy nế rương khăn ông chỉ vật dương nâng chẳng ai vì mình xâm khăn thật ta rương nút thông rư tâu tệ xâm khăn thật ta dương trọc cán rứ ọt dương cho chụp bẹ dương cất đau vô đặng xâm khát chật dương rư ọt chân bờ thơ mô nâng bôn bà tè cả đói bờ thơ mô nâu lơ đấy dương ọt miên ở rộng thông nguồn này thơ mô nâng tôi cả đói ôi tự dương canh dú bà cót chí thông nguồn chân ông lê kê ta just let it go let it go phải mệnh nó tam tình à nè tam tình à đây là anh nà cốt còn chẳng này bọn ta anh nà cốt chia thua dương tha thua chẳng về được dừng lơ ở đây để dừng chặt bán bên đây ta cướp giang nơi không anh nà cốt cứ chia rướng đa mình toán một một đờ anh nà cốt phía xa và lấy ra tha đồng nào đây về mình toàn màu chẳng bằng không giang mấy câu về ớt màu này ưu tiên ngày sai vì ta rộng trăm phê về liền mà nế bông không bê một đó ba nế ọt đi nếu tí phần nán nơi tế phấn phần nâng tâm lực thơm em ớ ca thuốc bôn đồ bò dương rõ thang ấy dương bắt đầu từ lỡ phol à nạ cút chê ra ơn chiêng ta chốc bọn chân hãy ban chia sẻ cái đầy sốc đồ bò dương nâng nơi bị mục dương là hột dương trâu đinh tam sẻ cái đầy sốc rõ hột phụ bôn tăng bị khám mênh mà đọc bọn nếch rô sẽ đầy sọc bật ọt toàn khởi nhu phòng nơi tay chẳng yếp chẳng ọl nơi tay bà bạ chết tư vật mà đọc nơi tay khóa là hốt sẽ đầy sọc nè sẽ đặt mơ quạt mơ nhiệt nhôm tư vật mọt chịp ôi hốt mọt chịp ôi như thuế kì mệt tụ sốc tự phơm bơ bốc lùi mũi bè nhìn chồng đang từ sâu của ông ấy rõ ngay nâng à tâm tức dân dân mơ mơ bây giờ này dây bị chết bạc bóng mà nô huynh bây giờ thôi khó chết bạc dân bẹt sai ớt bẹt sai của bạn rứa có dương chi tới về chlong stop có hòm khó chứ bạp ấy hay khó chứ bạp ấy dương từ sâu ngôi bà lì thà cùng phạ cái nhóm ấy rất là khó tiết mình ấy sẽ rộng lấy mình ấy nó rất là khó tiết và sọc mai dương ấy cái lô xì xù ngôi bà lì bán ta xù xù bán mình ấy ta chứ bạp mình vô tế thỏa bà xì xù ọt bán ở nâng bàn chế bắp vô tế thua chứ bà dương tôi xì xù chùm môi bà bột bàn ưu tì hổ ấy ná xù ta bà ông vô tì thua đấy ưu tì hay dương thuộc bà phái thì sẽ bà dương ọt chong tự tùa phò là bà huyết hay tôi xô bà ông ôi bình chìa bạp mình này thật thua hói dương an miên xùm nèm tích tút tôi xô bà ông thường mấy ơi bà ông nó bình chìa phò là bì dương anh cũng cực thường cảm phá lấy cả nó cực xóm mà đưa con mình xóm sân xóm ấy xóm ấy à đây ớt xóm mê nó mới cổ chẳng bằng mà ca tâu bà răng lưu nhiệt nhôm cột phù hợp thì bà đạch cảm bí á nè cột bà ca tha mòn tàng lai ơi đàm tàng lai ơi nè đời khi nhóm lọc xùm lạp vô một phương mà hôp hơi xôm cùng và cắn thầm mà nâng đấy sao vậy này anh kia thấy chú cút
chúng bạn tham mê kia rồi bỏ phật put đó là ô vì sao bom phật nó vừa trâu phật lại thì sàn chẳng đời xa vì thiên chẳng chẳng thừa ấy mê kia đã bị tham mê một hiệp và ông trung ba phần hàng cả phật nó tự phật lại ó nhưng imagine tình mà sừng sờ may mơ mình tình mà bờ sân chỉ thôi chẳng hái dân đại chùm nưa tha thôi ba ấy cả đói ôi ta thôi vì thi phật đại tứ ruồi ó sư thật ai na tôi chỉ bắt cầm phật đại chỉ bắt thọm chiết để vô tịch thua nó vô tịch thua đấy tâm tai nút gran tai chỉ chủng nưa để dân chưa nhận nghe tam tất dạ thà cảm bên đây thà bao dân phật lật rồi bỏ ấy phật với prakot chỉ chính chỉ rồi bỏ năng hao ưu tiệt hoa thà bây giờ bỏ bùm lối gần đã từ chân cổ nên đấy bùm để cái bỏ bùm lối chính móc của con chưa cả đạt lối vì mình tôi chinh cả đạt bia đây mình đấy dùng bọc bùng lưới tôi bòn là chinh cả đạt bia tôi rui đây okay. Rui vậy chân tiện thể dạ thà cảm mang chân bây giờ phải lật ấy về bọc con thì chính phó nông này nè chân dạ thà cảm năng lo chân cứ ở dân prom tôi lỡ hai bảo viên nè hai cana bắt đầu tôi lỡ phó đầy dân tập này năng khăn tích dương ớt sọc kê nhận nhóm, dương ớt sọc tê dương prát ná sẽ kê đầy sọc tay tì bầm phốt về nơi tê cát tục dương bàn miên ảnh hôn thông phía xa ông lê rương để kê lợt lãng thà tù xua prát xa mạ xàm phốt đất xua thà I want happiness dương thằng ớt nếch want happiness mê ná nâng bà phốt thà it's easy. First, the bone cứ trở cùng chặt cho ai nâng trình ai và ego để chỉ khuôn dưỡng á để vô thảm miền anh nâng ạ trở đọa biệt nâng mùi trình ai hồi bần tọc mó đọa biệt want mùi tiệt see, now you have only happiness chân đọa ai mùi trình đọa want mùi trình vừa xóa ta happiness khnhom chong ban chứ đọ khnhom mùi chính đọ a chong ban mùi chính vì nó sao tại sự phép miếng cool ư tí họ ta pele nhiệt nhom steh chana cho steh chana cho pe nưng bơ sân chi jeung miên chất ân tia sa tha a pe vi lia jeung nưng vơ con jeung chong oi ban chap bần thêm a chong nưng oi lơ pi ka pít nong chất mịch nong chất mịch anh tiệt xa vấn đề còn là vô prom thà thường mấy cái vừa tôm rồi đấy bố bị chụp chẳng hỏi nên mình phải chạm về liền bỏ đói cũng thật tự để làm nó cái này đặt tập phần nắng thù với trận nó thù mình ban đây thà ca từ tour score ca bận chân bầu xe đây năng tập món cùng tàu tiết mình dân nghề mình đây thà bờ dương miền plau xin làm bay chơi rớt cởi dương chơi tờ té bờ mồ sập cơ hội thà dương viên tuần nào có ắt cát mình là chăm phương stop tập bởi dân đặt chất thà chăm phương stop và nâng thu ấy, chất dân thu ấy nè, tại bởi dân bật thà rồi bọc xên tiệt cả tục liền rương ở đây bộ phôn chân đây và thà cầm nọt thà nên nâng chìa ở đây chìa bộ phôn thái ơ bà nâng hai bàn thái ở đây ta khơi nà tiết cả tục tiệt là mình nắm cái ở cả tục thì cứ dân ớt từ tu scol ở vấy để dân miền nên chẳng học tiếc chẳng đấy bởi dương thua ban phần nắng dương trí ở thầm phần nắng ở đây vậy tay bởi chồng thua ở chồng ở tiếc đôi đại hôn sai món cả tục tiền lừa nghe nít nông hài nên là chia sẻ đây sẵn đo son tập thạ sẻ đây sẵn đo chia trọt đo pro xa nên ấy cứ trích ô nâng ở vây để dân thơ hay nâng tự là tập hòa bàn phần nâng à nâng sẽ đầy sống nâng dư rô khơi thầm phần nâng à tại bà sân chư dân bình prôm chứ mới nâng à nâng cao tục tiệt à được thầm à chất bà prôm thà nâu chân ở đây tại bà chồng bàn bà buôn kênh ai đấy cao tục tiệt lắm nâng chẳng nâng ai thầm à còn tại lực màu chỉ bật bị phe thà mình men mình ao miên bầm nón bị pro ca ao sầm ra cho vậy mũi bọt men chăn tẹt có mình bàn này
rồi mình chẳng tiện đã cổ đau cho bà lo hết vì nực mơ thật tay dân thơ ấy đôi chỉ nhận nhôm và thân nào ôi và thân nào và thân nào tôi nập biến và thân nào tôi nập biến rồi rương nập biến và thân nào ở bàn này và thân nào ấy tiết thể lộ bàn ba và thân nào nập biến cứ ở bàn là mòn rương nập biến tôi cắt và đạch ở và thân nào nâng cho thơ tiên chẳng đây nhận nhôm sẽ mơ thật bê hà thật thơ tiên thơ dịch đây là o nò mò nơ dịch đây sọc á bà sân bà dân áo đam bây con đẹp đau dịch đây sọc đoàn nhận đợt tí đôi mình chọn ba nà bây màu vinh anh nâng tư chia dịch đây sọc bật ra bật bật cọt thơ mẹ tư anh chui viê tăng tỉ bạc đây tờ tê ở lâu viê miên viê ban viê phlịch anh kì nhé cọt tốt ấy đây tôi thẹp cọt thấy chất tôi cái đau anh kia nó tế cái mẹ mình tư chọn ban sấy và nó cầm oi bị chơi tới về nó được chọn ba nạc kê cầm oi bị chơi thiệt nọ nó được chọn đá luôn nào ta về sân chơi dân ắt và thanh ấy tổng oi bị nẹt nắng bầm non bao dân tha dịch đây là oi để dân phớ thầm ta oi kê ban sóc thầm ta nắng này đăng mình đăng có hay tới ắt cả tới đây thấy nè sờ bài chật tiệt này hay thưa cho ra mà chấm này hạ chật bài năng nhận nhộng đôi đừng nên cua xa môi để lo cho bà can tham bị mình mà hãy tham riêng chùm nè hạ luôn anh ta chùm búa mình nuôi là ó đại dương chuối á dương mình và bà chuối mình nuôi là ó mày đấy mình nuôi đại chỉ mất dương mình nuôi đại thôi là ó chùm búa dương hay dương thôi là ó chỉ muối chưa đương đại mình lùm bà thôi thì vì búa kế chi mình nuôi đại dương chuối chất sạp hài tại muối tiếp mình nuôi na đại thôi là các loại chùm búa dương hay dương riêng thôi là ó chùm muối nên nó của bà thôi này tại bà dương thôi ba nó dương chi mình nuôi chứ nè luôn này đã cài lên à tham gia cao được quạt chót và căn tham gia tham gia bạch na được cúp cúp chiết của môi chụp mục à mà được bài nắng á nè lộn chân đấy đã cài ngon một bu mò riên hạt chặt chân tay cất thắng pi về đây về mình ngóc đời xa ca chọn cùng đồng tê cái trầm tạ chê đó cái mình toàn vầy nè giờ cất chân á nè tân tê trong rô vị thị ấy đầm đây từng dây hồ kế nó vừa tôi ở hồ của anh nó vừa thông đài anh nhung anh nó sẽ anh nhé nè vì sao mới khuôn ấy sẽ anh nhé nông dây hồ kế muốn khai vừa ổn anh thiệt thì anh nhé chân à anh ạ và căn anh nó có ông thế chia ông rai đó thông nguồn thô hà thầm mến nè mến nè thô nó thông nguồn nè ọt xa lệ cả nè và căn chọc thả anh nó thông nguồn nè bên này cả lại tê sạ muối thôi mà thôi dịch đây là nâng cả cọp chuồn ấy ở bộ quạt nâng trâu bộ ôn thay vay bài phần này và vay bài phần này ọt men ấy đặt tớ thơm á nó vừa bàn ố bàn ổ cả thơm á có chuồn tu chuồn ấy chuồn đặt tục bè tớ chuồn lôi chuồn ấy xe ba tớ cơ tớ đọc tớ dân bàn thôi dịch đây là chùm tu mà nô đại dân thọp tớ sọp ấy nhìn nhớ sợ bài chất ý anh của thôi cả xong á và hốt đó có sợ bài chất trong phương tà loan bởi nhôm thầm tí nữa nó có thắng anh cho bà can lột tăng vì khám mê ngay anh cứ thật lột nóng cung anh dùm bám dạp tật về bà đây của thằng ác chui tiệt chẳng mà phiệt khăn tức bà con mình chỉ cả vô chân nè cụ bà đẹp bà bò dương tên bà dương ai thua ở khai mà chỉ mệt bán can tái lò nên chẳng vì bà mà nó đưa dương sợ mình bà con thả cỏ tên nhận nhôm con là kỳ thua mình trở chật dương về khai kê con tên mình là ô chỉ mùi dưỡng tê kê ách là ô chỉ mùi nẹ đó đợt tê bê đề nẹ nâng xa lạp miên nẹ đợt tê tiết dùng tràn khả nề nhưng bao mà nâng tức chí ạ cọ mến vì mến nẹ dùng mê bê đề cọt xa lạp tê con là thật bê nâng cọt thơ ông bơ mùi đài mến chỉ tì bình chật bỏ dưỡng rứt có cọt bạch hàng nâng dưỡng tê à vây để chụp hôi bà dạy bàn màu nâng con ách tơ thơ chỉ mùi nẹ đó đợt tê cà lấy nâng đầy dưỡng tơ riêng bà chật nhìn nhầm nếu bây giờ dân bà chật bán mình nên thay dân áo sở đầy phép đó luôn này và căn chán tục chờn và căn tích tục tịch ọc và căn ọc tục đài nông chật dân nâng nâng phân năng cho nhìn vô miền phần hai vậy con
rương chiết cầu này tôi vừa trình mau tập pì rương pì ta cả nạp về miền muôn về miền cầu ấy mà đấy miền muôn miền cầu con tay vịt thì yul này nè yul cá bứt nâng nè để miền tịch thẹn nâng yul khóc này cá yul thầm miền chiết cầu chi mực hà tịch thẹn có miền dù thầm miên chết cõi chia sà mà tịch thẹp có miền để dù thầm miên chết cõi hơi chia mịch hà tịch thẹp mịch hà tịch thẹp đang ấy cứ vô khó để dân thôi bọn họ ngay nó để dân bật nè nó xôm ở chết cõi ở nhóm tàu chinh chê ở nhóm tàu chinh chó nâng á nó khăn nông tu sở nạ thua chỉ cả vô khó rù đời vô thà anh nâng ạ, luôn anh nâng miên bẩn lưng miên bình nhiên và tập bị cao, bị sập hai nâng từ cao chỉ nít từ cao chỉ nu thà đôi chỉ miên bẩn lưng họ chênh bị luôn tới nâng vui ập miên chẳng thể. Còn ta có mình miên bàn này thà sồn đài ba nè anh nãy vô thà bờ sập hai sồn chân vui lên miên say to từ tiết anh nâng có khó đài. Vì vậy nốt nông thơm mà chết nó việt tay tìm miên rổ lột bằng to khỉa rổ lột bằng to khỉa chỉ này bằng tay cơ nà thà mùi về rổ lột về bằng cá rổ bọt thầm ấy ôi cá nốt nông niêm mà thò ta chỉ chất bình nhiên rổ bọt dưỡng nâng có vì miên tham mà bồi bỏ về về ảnh sáng nâng riêng cài này đài bằng tay về mình đấu chi mà nốt đang mình bán khơi đó sẽ chạy thô kết tỉ rồi tại mình nói yul pi concept chiết cõi mình chấp năng ấy bản nam ai cả sa sơn chả là này họ ngay nữa mình họ ngay tăng pi sớm mai của bột máu cứ khoan nâng khuôn anh khoan nâng khuôn anh chiết khỏi từ nà nâng bản chiết của rốt bẹ này bẹ nó sớm mai bẹ vô từ đã than su nữa nhà nhôm từ su nó cướp sa sơn từng oh bờ sân chiết ở miền cực hướng chiết cõi thứ ở miền sa sơn này mền này xong ôi bệ vô bẩn lưng nguyên nhiên bò đi sốt tất đại nè đại nó ê ê chân thầy có bình tài nếu không nông chùm nưa từng lái cả ná vô chùm nưa vô một viên địch hay vô một đào ta mà vầy muối xong bây tên nếu không nông cùm pi ấy cả đó không nông pi bốt sát sát cả đó nếu quên nốt bình lưu bằng nhá rồi bỏ dân sao vậy chẳng bán bệ sàm sàm bút nó không lực nè cả đặc nông rồi bỏ cừu cừu thông thông tương lai đại vì chỉ bài religion nè miền tập bột mua để khóc kê trăng thá group sát na tương ao nhận nhôm tương mới cứ tay tay vô rồi bỏ đần đại khơi như mau cừu ưu tiên họ nó không nói thà mình bạc can thay nhận nhôm sát na này thà còn ở trong này giấy bị hết họ lại kịch ưu tiên họ rồi cầm pi chẳng lại tụi bây chưa cầm pi nó không có sát nạ cả đời bộ phút ọt bàn giữ xe đi cầm pi nó không sát nạ đó tê chả hẳn tiết bệ ọt chứ nhẹ giữ xe đi nên là nhẹ giữ xe mà nụ hãy tầm mà nụ giữ xe miên không miên trời à mên á chẳng đám nó không cả là một số bệ sà mà sàm tốt của ông trạc thá nè tiếng lái công bậc căn nó miền đất căn vô miền bậc cai bậc căn này công bậc căn vô rồi còn chưa tám đòi con tài lư bị cừu rồi bỏ nè đòi con tài miền nó không cùng pi sát na rồi bỏ nè đòi con tài chưa tám chặt tung rồi bỏ nè rồi còn con là nè treo đi tới chợ còn chưa tám tới nè treo tới vô bảy nhà rồi bỏ nè vô một sạc xa, vô một bị cha rồi nè ôi khớm thà viê chi ở vầy tịch tiêu một phút bọn bạc đề sát cho thằng ọt tui bây cục pi cái đó xe cái đó bọn ôi bà bà nhà bà dân chân bánh kì xu thà tao phút sát xa nâng sát xa đầu tây nâng khóc nê vệ nè lọ chiếng ấy thma hùa thăng ngọt cao tên nhìn nhông dương trâu tùm mớ côn nập hiếp nây nẹ của rộp vinh
bà sân bà dân vô chùm nư bà đây bà đang vô một thuốc đôi tiệc nha tế cùng vô sạc sân một lần thằng ọt trâu ấy đức bà sân mà sân bút bà ông sân đánh ông bì hạt hòa ô dương bì chà ná khơi bà bà nhá khuôn anh sân khăn vô cho ưu tiêu hòa thà thuốc bà bà hết nông nê tụ thuốc bôn bà đạch cầm thuốc tàm bà bút đá nâng thuốc tàm đá nâng ọt tế ọt tế chẳng biết là chưa có thể mình đang thật trâu chắc bởi dù bình nà tới vì chỉ riêng mê riêng mối trâu riêng ở bàn trào bình tích bàn dù thật lực cho đường mùi nhóm kịch mới nè nè vì nè chai đường chết cỏi lực lực ưu tì hòa anh chè bó ra mà nè nâng cột ọc báo skol sát bình xa ấy thì nâu bê để khơi xa sát bình xa ngót có tự tiếp các bạn tuần sai mơ thà chôm tuần sai này bắt sân này đâu nè nó ngọt chẳng ấy ngọt tuần sai nó bị bắt sân này đâu nè nó ngọt tấu anh ấy đối với mình đâu cầm bông tay ngọt thà ta ngọt hơi dương từ nè nè à ngọt thà ngọt hơi dương từ nè đó nghe đối mình đâu tìm muối để ngọt thà ta tuần sai nó từ ngọt tới bạch này anh từ nè nguyên mà nuôi tí pi màu mà nuôi tí pi cái đó cháu tới cháu thòm mà đá từng sái ta vừa ngọt tới bạch đấy này bước mình nuốt đá và cắn chưa thà cháu tới cháu ta ngọt tới xôn đấy thế đấy nó đôi bước mà nuôi tí pi ba tê mà nuôi tí bay màu thắng là bây giờ nó sợ chuột vì thả ạ trâu thông mà đá tuần sai tôi vừa ngọt tới chương cá vừa đồng quên khá chương cá vừa bạc anh ấy đôi mà nó đớ và tôi mẹ mưu là mẹ tí tí nó nhảy đi sợ chuột vừa mà nó dưỡng khá ngọt tới sớm khá ọt sớm nó phục là đăng chiệt nó chân lẽ cần nạ tiền bày nâng sợ ạ trâu được không mình nuôi tì buồn màu bên này chay mà nuôi tì bay năng thà em ấy có tôi bị phiền chân thom mà đá tuần sái vì ớt này anh tăng từ viêm toàn ngọt mấy mấy trăm bách một chung ngọt thật cầu ngọt hay sân này anh tổn á nè mà nuôi tì buồn nó vô trở đôi mà nuôi đầy dưới tì đầm nào chỉ vết thà đồng nói chỉ vượt được bao nhiêu nữa vì ớt miên khôn dương nó tăng từ nâu luôn đấy miên chăm bách viên chay cầu sạp ấy tam bất tiện tha anatta thua nó vì ớt miên tăng phí về đời nữ ruột chân đẹp nam mũi đầy dối phí sập hiệp này anatta thua nó về đời ruột nữ ní tốt lên ngó thả rừng chết cầu nó vì giảm mạnh chân miên thấu từ dối chết cầu muốn này từ dối phí ở lâu năng môn đôi mà nước đại chúc ngó tha tuần sai ngọt hay bạch này từ nè ruột cọt mình ngó bị ruột cọt vô cọt khơi đắng thá tuần sai nó vừa ớt này tăng bị mình toán làm mình tăng bị tao sao tăng bị cào màu tăng bị cào màu đôi dương dương nè vừa ớt miên nơi tuần nè ưu tiên hơi chạy khọ bình nhiên cả thái có rố lợt sao tại bình nhiên lưu hai có rố lợt lợt hai ớt miên màu cào bình tê dương lưu thầm mấy sao tại bình nhiên thầm mấy cả là đứt lên tiên đi chân dưỡng mình toàn khơi tiền như rồi lột thế mình này phần này dưỡng nữa tâm tay hưởng ổn đạt tiền đi vì chạp đá mà rồi lột tăng bị tốt tại đợt mình đâu dưỡng khơi chẳng thế nè vì chạy bị cáo người rừng tự lỡ chếp sai nhỏ chẳng hạp lương muốn bắt ở hai đại chạy thầm mấy chạy tiền thầm mấy chỉ vật dưỡng đôi khi này chỉ vật mà sao mình bắt ở hai ọt miên một đó thằng ngày này tệ tay vì miên cầm lăng rung tràn ôi vì chạy tệ cá to đôi dưỡng đã sang lan chẳng dương chạy mà can tới mà pinh tới là nó chạy vào màn màu người chân tới nè nhưng nhôm đa sạc xa pi mà xin này mà xin vì miên một chùa prên bỏ viên mà nè một chùa prên bỏ viên nó bê đề vừa vơ và hợp sập bạp ấy tới vì banh prên mà chích hay là bí stông vì miên sập bạp ấy vì bốc tới à cho nó vừa spiết khá kháng vừa cao chịp lờn chẳng vừa chạy hay đôi bê cho cả nào vừa trời cầm đáy vừa đi miệt và định biết vừa rồi nhà bị stone đang màu vĩnh vừa nằm ở à con dồn về nó vừa từ
Bên xưa tha ta mà khưng đại vật chè nâng chè Bên mà cả nâng rưu cơ vật chè thành tích. Chè thành tích vô mập phần, chè thành tích vô mập phần, chè thành tích vô mập phần. Tâm ta à phân môn mến rồi lốt hay ọt bởi giáo chứ ná. Vì chè phân hay vô rừng cầm lăng áo ấy à bí sông nâng vô to từ tiệt. Vô to từ tiết vì mình cầm lăng tiết. Vì chè mà chè tiện chân chè môn nâng chè cơ đau khóc nè. À bình môn mà đáy màu chè vầy nhé mến ấy. À bình môn tốt xài vô hả. Chí vật giới nâng đôi khí nhanh chân. Cá rồi lốt rô thằng ngày tựa sẵn đây bên này dây tâu nâng. Cứ ta chênh hái vì ọt chô mô vầy nhé. Vì tâu chúng phiết anatta thua nó bởi cả nó dừng bên dùl ở dùl tí đầm ná thò mà chết rô tháng ngày nâng tớ dừng chụp cho ngò thật ta cầu sạp nâng xây tớ cả tiết miên xây tớ tiết bởi mình nâng về ọt màu vinh phóng được nhôm tổng muốn thầm nâu vọt nông mấy nhá ná tất tập hiệp bởi nhôm khơi nâng ọ chật bởi nhôm khơi nâng ọ lốt ọ hay ọt ban mô cao tiết tế ọt ban mô cao tiết tế à lớn nó cầm phung tái khớn chất cao thầm mây là hốt cao thầm mây là hốt được mà phép đại dân mà bạch môn nâng mà bạch cỏi mình mà anh tài mùi thì khó khăn em ấy nâng mà bạch môn đại màu vinh thế tại bộ đại nâng toàn khối nó tự tiết tiết với nó tự lưu to tự tiết ta cũng thiết bước miên tài màn bạch miên tài mùi thế tâm tay bài xa về nhọc bếp đừng mà xin chứng vì vô ta mà khưng ta tâm bởi vì nhọc cái lưng ngào chụp cái này bạn xâm lý với chụp cái này bạn xâm lý thamai này dây nâng cả đời bởi xâm chết thoát nó không có xa thấy bởi dư viên nó lưu cỏ tọt đạch bị cái này rồi dân đấy cái này dân ổn viên chụp cái này thì nhân dân bị sao mà chân thamai riêng là cắt to video nó bị sao mà khơn chân mình kì pra nhân dân đai mơ tọc cả ta tóc cả tá bị mốn một việc kẹn này khẩn bật mọt ấy khẩn bạc ấy chẳng á dư tới nơi về đây cái bậc ca à mà xin cắt nâng căn tới là o tới cái bậc ca chụp frame nâng căn từ nhiệt ưu tiên hoa thang không mà vị là tì nâng cái bậc ca chụp frame ở việc căn để chán rồi nâng căn là smooth mơ tới đôi rùm mên tên là hốt đò cầm nuôi chi vị trò khám mơ tới đôi gục là vơ móng á rôm ấy sọ ấy được mên tên tân mình men chỉ rụt mũi rụt chân nó bị trút kia nhưng nếu men từ sạp từ bên sạp mới đăng à cùng thọt video thọt chia sẻ lật thấy nhưng nhôm thôi đại vậy thọt mà sẻ lật hay nghiện tích thọt mà sẻ lật tiền nghiện tích thọt mà sẻ lật tiền nghiện tích thọt mà sẻ lật tiền nghiện tích thọt mà sẻ lật chân bây giờ chật mơ tam sẻ lật vì chỉ rụt say kia tay bây giờ ô ở bên luôn tích từ đôi bị màu nhỉ tâm rút tận này mệt mau tận này thế rút tận này có vẻ ăn mau tận này này tại bây giờ à muốn việc cao đấy bắt khơi nhỉ nâng đại thô hay tha son tận tế băng ăn để chẳng bên đây tha đầm nó đi thò một chiếc để mình luôn tới việc băng phiệt mình tiền vừa dùng bớt khơi đôi còn lưu tiền đi chẳng bây giờ về rồi từ lời to khi này tới dừng khơi đặt tiền nó chạy rổ hồ tam cái biển luôn ha chẳng dừng mình bắt ngon thật tớ ẩm đạt tiền nó về từ ná lâu tới đây về chụp chạy tam bất biệt tâu tăng cái viêm phong chạy mày vô cái để mà vậy tam bất đạt tiến nó vừa có phong ta tâu bắt là hốt tự bắt là hốt còn đặt này dưỡng chạy thả tiến nó chạy là hốt có thể chỉ vượt dưỡng nó bị khăn bắt đây tại vì chạy ta chạy to tiền chạy này nâng à chỉ vượt mấy có đôi khăn nìa chỉ vượt chạy đoàn rồi lột tới vì miên tham một bố nhăn áo chỉ vượt mấy cả là tâm là cả là nâng cô mình men chia sắt men chia nền nát để việc con tới chia chỉ vượt mấy mức à sấy cầm chặt để ban thở hỏi mấy gian tiệt ưu tiên họ đôi chia đầm chờ để dân vô xoay vô tụt đầm đốn vô tụt đầm đôi chỉ cầm chặt để dân thở chân nó pê đây về chỗ tập nông đây về lề ở hơi dân thật nó pê đây về phai nó lờ đầm suy thả ta phai nó vừa rồi tụt phai tiệt ọt phai nó lờ đầm chỉ phai chả ọt mình cứ completely different mà cứ thay sập chi vật chiết ni cứ thay sập ta à sải cắn chả chi vật chiết cầu nó có việc thay sập đấy ta à sải cắn chả được nè ta vừa ăn miếng à chả nó tươi ta để dùng vô lò ngay để nhẹ thôi bông hò ngay vô thay anh nó nhẹ nhẹ tục cả nó để vô kho hay của bạn của vô mình tên cái này nó nè
hay cướp sa sơn tùng nó cứ vô chọp ở tận đằng vô tha và tỏ bị ngọc nó anh tuần đi prui khai anh nâng che anh nâng cho chân bờ miền anh tít vô tên chân cho bờ miền tì bưng về về lên sâu thầy giờ nè hay thiệt tất miền nà tiệt gót cái đôi ấy cái đôi không nơi tận nà thế về nơi tận không chặt đầy dớn cực hay bầm chưa tới đây lộ miền gót nè miền bẹt miền bẹt bột đây nè, làm bách sáp đi, cái này dùng bị lụa chân miền bẹt bột ạ, miền bẹt Giêsu miền bẹt Maha Mat ấy ạ, chẳng bàn đến Nippon rồi bỏ, chân chết American mới có thể xây thá, first a man made God and then God made a man, từ bên lái mình nút bằng cả bẹt, rồi tới bàn bẹt bằng cả mình nút. យល់មនុស្សបកប្រែមានន័យថាមានតែមួយនាំជំនឿថាមានព្រះបកើតនៅសាព្រោះឲ្យមនុស្សជឿណាក្រោយមកបានជំនឿហ្នឹងវាស្ព្រេតនៅក្នុងមនុស្សមនុស្សជឿថាមានព្រះមែនយល់ណាស់និយាយទៅបងឡើយមនុស្សបកើតជំនឿនឹងឡើងថាមានព្រះជាអ្នកបង្កើតហ្នឹងថា first man made God and then God made man. Tôi nè cập xe cập bì xe ập trâu hơn nâng. Thầm ai thọp mơ thế nộp nông cập bì ấy xa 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 xa. Đừng dây thà ập rè. Dây thà phèn đầy đô chữ E. Tập bạc đô chữ E. Cảm ơn kì rô phèn đầy mù lọ toàn khơi nhớ. Ây nông khen xe cập bì thà phèn đầy tập bạc. Ây nà bè nâng mau bè tự đo cả đắp một chữ E mà kê nốt. Là lâu dân tự đo cả đạp hèn đầy mấy bọn đào vừa cho vừa lăng một chút lại bọn đại ông. Chứ mà ta sẽ xảy nâng thamai mình phần ạp mình phần on ấy tế bằng khẳng thà ta hùa bì dương kết khớn bộ phút ạp xa xa thì khẳng là phần năng này. Xảy cả đời bởi vì nơi ta chỉ ăn cầm bán con trâu tại vì dương kết tiền. Chẳng bán chỉ thố nơi không thông một con nâng của ông xâm đại thà chỉ thố cứ prehari bộ cố đăng bất khơi bất đầu bắt trở về cả nạn nhiên cứ khơi luôn anh chẳng bờ nâu pel na để nẹ nâu tay này dây tạm kế nẹ một toán áp từ vật bằng nha rồi bỏ nẹ đầm bay khơi nâu sẽ cái đấy bất không chỉ vật năng tế nẹ nâu tại chơi mọt kê thà đó đà xong bây tầm nẹn dây tam bộ cốt nâng rồi nẹn dây tam Giêsu cái đó nẹn dây tam Maha Mat cái đó vô mân xâm khăn thân là anh này dây tam là ná thế ta nẹ vô bị bầm non nẹn dây ọt nấy tự ទៅជារឿងសំខាន់នៅខ្លះយកតាពាក្យព្រះហ្នឹងយកមកឆ្លុះគ្នានៅយេស៊ូវថាអញ្ចឹងពុទ្ធថាអញ្ចឹងព្រហ្មញ្ញថាអញ្ចឹងថាណានាថាអីថាទៅប៉ុនសួរថាណាឯងយល់មិនយើងខ្លួនឯងនឹងយល់មិននោះទៅជាpointយល់ហើយរឿងជាតិក្រោយហ្នឹងទៅទៅនិយាយវិញបន្តិចបើប៉ុណ្្នឹងសិនចុះ ណាចង់សួរមួយថាទីថាមនុស្សយើងអ្នកខ្លះកើតមកបានទីថាយុគបានបន្តិចចឹងទៅក៏ស្លាប់ទៅវិញអានោះគួរថាប្រើទីថាបន្តិចឬមួយក៏ហៅបញ្ញាទីថាកម្មការស្លាប់វាមាន2យ៉ាងបោះមនុស្សយើងហ្នឹងគឺហៅថាកាលមរណៈហើយនឹងអកាលមរណៈ កាលមរណៈមានន័យថាស្លាប់តាមគួរដល់ពេលវេលាអាយុឧទាហរណ៍ថាដល់70ឆ្នាំ80ឆ្នាំចាស់ស្លាប់ទៅយ៉ាងហ្នឹងណាហៅថាកាលមរណៈហើយបើស្លាប់នៅក្នុងកំឡុងក្មេងទៅហៅថាអកាលមរណៈអកាលមរណៈហ្នឹងសិក្សាតាមន័យធម៌ហៅថាដោយសារមានអកុសលកម្មផ្សេងចូលមកកាត់ផ្តាច់នៅជីវិតឥន្ទ្រីហ្នឹងតែយើងមិនអាចនិយាយថាវាអស់បុណ្យអស់បាបបានទេ ពីព្រោះបុត្រជននឹងដោះហើយទៅសំបីព្រះបរមពុទ្ធសាសនាឬក៏មេត្តារបស់បុព្វលិសាសនាហ្នឹងក៏នៅតែមានបុណ្យបាបជាធម្មជាធម្មតាអញ្ចឹងព្រោះបើស្លាប់មិនបានដល់អាយុកាលហ្នឹងគឺដោយសារមានឧបខេតកកម្មណាមួយចូលមកកាត់ដាច់ដោយធ្លាប់សម្លាប់សត្វទីពីមុនមកអីចឹងណាចូលមកឲ្យផលចឹងឯងបើចឹងថាអស់កម្មអស់អីហ្នឹងពាក្យហ្នឹងដូចជាមិនត្រូវពីព្រោះ ឲ្យតែនៅក្នុងភាពជាបុត្រជនចេតនាកម្មនឹងនៅតែមានធម្មតាអញ្ចឹង
phân tế dạ tha dạ ná ê văn dạ nốt miên tế tha slap ô hà dụ cái đấy mình ô hà dụ cái đấy đạch xoá được cái này nâng hãy đưa slap hãy riêp à đánh profile thầm mây đó nâng chưa cầm nào thầm mây tiệt chân ta miên ấy thế hả nâng slap từ ná cơ bán mình slap ngày nâng ngày khỏi cùng slap vô khá nè màn dây tầng ốc mò nó miên vô khá nè tầng ốc nè xong rồi xu vinh mày đi chân ban bánh mấy nhôm đạp thạc côn tự riêng sẽ là vậy dẫn nè bây giờ thằng thay mơ thà lọ mình lọ ít thà má bờ kết bị côn đập hiệp kết bị côn đập hiệp mình bà gọt thà ôi thì dân can put sát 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 thay lọ thì dân mình biết mấy thà má này vậy thà mình xâm khăn thà bộ bột thà mấy Yêu sư thà mấy rứa có Islam thà mấy thì lọ rứa ớt trâu bình nít từ lớp bộ côn nụ đà đà mớ ai thôi chỉ vật nó ở bàn và xà rử ọt chân bàn xâm nô để kì xua thơm à thà thơm mách nó đâm bay ở dù bà chôn tờ quạt thơm à thà nì mình mến chìa ở quê đẹp thơm à chồng bàn tê thơm đạ xâm nô thà tâu thừa ấy phòng hiểu lắm nâng à tâu thừa ấy phòng mình mến tâu sơ tờ lọ tới đưa điên chanh chá mình tờ quạt từ đó chìa bà hà nô mình chân chân cha từ chê vợ ông tê vợ tát từ bua từ phòng tìm hết là mấy từ phơi chân càng bị chằng bẹt thằng mỏng chân đầm na đại bệ sa ma sam phật vợ ông trung đặt nón mình men quantity mình men bạ để mà này cứ quality nâng bộ phốt đó nè nếu không sát sanh đời chán cái make quantity cái bằng cao chủng nguồn but Buddhism make quality the real Buddhism Phật sát sanh bất bạc cọt nâng cứ bỏ ấn bằng cao cùng lập hiệp hai mươi giang tiết khuôn anh chia sẻ mình sầm khăn này thằng này là nâng ớt sầm khăn thay nẹ nát đã khuôn thay chỉ Buddhist rồi có Christian rồi có Muslim ớt ớt tạc qua là rộng thằng này ớt miền này vì bố tầm mang cho nam trong cơ này nhạc sẽ đập thằng mình mến tại Bồ Đề tôi riêng nó sẽ là lâu nâng cụ màu bì Iran màu bì Iran ấy lâu nâng tia sẽ phâu tôi riêng và tập bì chạy cái này dù dù đó nhưng mà tầm nào tôi bốt phía cho nên bố ông ớt tôi bố Bồ Đề vì bố ấy nâu bê đẹp bố ông trả đăng tầm bố mà này ai sợt hãy cậu bì nâng sẽ lấy bốc sắp riêng đó sợ phụ hân đu sợ tập phụ sợ ấy chúng nè căn ấy mình sầm khăn này bị môn mà tên là bọn khẩn là nè anh cố bông căn bởi cặp chân bọn tự đập ngà ở mưa nắng kia sấy chân ban chỉ nè sẽ đập vào bột rồi hai thầu chữ ba nè tận nông ngày đập vào bột tàu bà hà nhé chân being Christian rồi còn Muslim rồi cơ ở miền bắc bò rồng tham này hai bờ sân chỉ dương nè sai nơi mê kia là bọc bột nâng bạc can tha tôi tại bụt đi chạm dân dây cho mũi mày này hay tôi tại khám ai bàn dân dây mũi còn mày này Buddha's teaching is the way of life it's like the medicine chẳng ở với đại bộ phút bằng riêng cứ chia phâu xâm rạp đó đây chỉ vật sát lô tầng ơ đôi chìa thân no boundary for medicine thân ọt miên phần tùy cầm nọt bà tên này bà tên này phần ọt đó thơ nơi ô xe lấy tay lên nó sổ khám ai bàn international mình á mình nên xâm rạp tài chung chiếc nà mùi thế bà xâm chiếc thua nâng xâm rạp
group này chuyên chiết rồi có sát na rồi có ấy mùi mùi mà lại xong tập thua nâng bút sát na nâng mình mở đào khả máy mình mở đào chân mình mở đào dùn mở đào phù mê rồi có some part of the world này được chứ nè thua đại bệnh sát na xong bút xong đáy cứ xong đáy nằm ấy đọc sát ra nhà bọt sát lông nâng ảnh chân đôi chiếc sát lô ca tốt sẽ đưa cùng bộ quạt ta lấy thô cứ tô mà nó và đại khẹp thằng thằng nạ dùng sao cần tụ cần tình dù ta chôn chiếc này ở trẻ dùng chôn chiếc này ở trẻ ca tốt vậy nế chôn chiếc này ở trẻ dùng nẹ càng sát sàn này ở trẻ dùng hay đôi thô tốt chia ba lần nâng chia ba đào chụp dùng nâng chỉ bao tôi tập trôm chỉ bao tôi tại mình nuôi nấng che rốt sập hẹ bằng cột khơi nấc nong chặt là bọc luôn anh chấm chặt ớt miên chun chia tê chặt ớt miên chun chia tê cái lẽ có ớt miên chun chia đài vì chỉ thầm mà chia đại ca đã sai nương riêng cài đại ca mau vô thật luôn anh chỉ khmai luôn anh chỉ chạm luôn anh chỉ sấy nấng anh nấng mẹ chung vinh luôn phép về ca mau ta tân cao cốt cao máu miên đăng khuôn anh chứ ai nè ở lâu thế con khám hề cao máu cầm ôi khám hề châm vô tận đại chung mùi Afrik chung mùi nâng chân để chặn sạch chìm hai khả nế hay có phép thật con này con nó cốt cao máu cốt đăng khuôn ta cốt chân con khám hề ở tận đầu mùi Việt Nam thông máu cốt đăng khuôn cốt Việt Nam chân mà nô cao máu ớt dân chôn chết máu thế ớt miên vô sạc sàn nà máu chứ mùi thế chân để thôi xâm đánh thật cực gian vì ai phát đồ nhưng cái đời dân phát đồ bí sát nà này tôi sát nà nó vì chỉ sức sở đầy phép rồi bó nhưng nè khá rùi bảo đoàn thật ôi mấy ọt phùm phùm mấy ở khám nâng căn phút sát nà lâu kì chú yu sư ách thật thật đưa ọt bảo đoàn xa hưởng nâng vì bố ấy nè khá rùi để chông bình chí thật phút sát nà mến phân chuông đồng môn phát thật xa vì nó ấy ai đã khác cái ban cho Jesus tới cái ban đầu tiên ông lễ cái ban đầu tiên công dân ta cho đó mà lâu ở qua sai bên nhập lâu vẫn cho Jesus ở tầm món có ban đấy mấy có ban riêng ông lễ ban đây này bây giờ phải giỏi bắt chở bón đang ban khác là này nên này bởi vì mình chiếm từ đó sẽ chết thua từ nơi nộp cao niệm miền chừng này từ ấy tới nộp để riêng pi mê kia là bao phục vụ hết thà mình bằng khom ôi một đại luôn thà chỉ buồn đi hết phần tế cần là phải than được không buồn đi nữa chúng đang nghe thà Buddhism become from the word bodhi mean wisdom cứ sấm đáy từ lời cá áp vật bản nhã rồi bọn này Phật giáo này mà mạnh nữa Buddhism mà mạnh nữa cứ chìm nốt bịa thà wisdom cứ bản nhã chân bàn bò mà này cột tâu chơi du tăng bị cột ở du chiêng đọc nam là hốt cột tâu tới sự đặt tham bàn và hai chết mà chân em ấy bần đằng ấy quạt một chùa quạt thà lâu nít quạt thà luôn quạt mình trao đang thà bồ đề sớm rồi quạt Christian rồi quạt chứ ấy tới tân tế bồ đà nó cứ nó không chết bỏ quạt hồi quạt thà xong ôi bần tố nó ca bần vô bạc nâng ôi mê kia rồi bỏ quạt quốc nó chết cho nó không chết mà nó đã trả ơn tiền vì phụ quát tờ bồn lấy, quát tờ vót, có quát bàn tờ tù lấy đây, tờ đó sẽ đạp ọt bàn. Sẽ đạp bàn. Thô có ọt chè sốt, hay sẽ đạp bàn tiết mai chè và khóm, quý ọt chè sốt thuốc mà kỳ tiệt. Đó lâu nít của Phật giáo Buddhism nâng chô tờ khôn ông chất bỏ quát tên đề quát bạch tờ vót tiệt. Ta quát đăng thà sẽ chi của Phật nâng quát đăng chế ba, đăng chế ba chương mai quát tiệt. Mai quát nơ tờ đá cái đó ọt thu. Tốt phải ăn ăn anh mình chỉ vì thị bỏ phục vụ anh chân bằng Buddhism chai chỉ phí traditional Buddhism and real Buddhism hay ở đây thì mà trong tổ dụng họ ngay nâng trong ai kì mơ Buddhism nâng real Buddhism càng nay vì chỗ một chiếc traditional Buddhism anh nâng với sự mẹp chiếc xác mùi mùi ưu tiêu hay dân nè càng process nạc mai dân thở phô vị thị đôi bực mình anh chân nâng bọc mai dân tơ chân kì thở thơ mít tam vị thị bọc kì tơ anh nói về chế tradition là bỏ và tê này mùi này mùi hay tradition nó bị chà này tộc bằng bằng nơi sẽ chạy thua
đôi nâu bà răng ấy là lúc mai những từ chlong tam chân đấy thơ bôn thơ ấy ở xe chứ mua một đốt ở từ ấy nè thơ tam cái chân ta thật bỏ khả mai ấy tới ta ta mà sao tới hết á dư dư tôi vô ạc mình đang ạc luôn ấy khơi chân thôi chân hồ xì bán phô em kê đấy tăng lộ tôi sợ đây nè tăng nè chân ấy bàn thơ mòn đi mà chân em cả là hái nộp về là chật chồ nam rồi co chật chồng rồi co ấy nhận nhôm xua thang men phơi chồng ớt men phơi say ớt mà thang tham bạch phơi quạt xinh xinh phơi tham mình tâm chính mục ấy tham thà bờ tham chính chính ơi mình men ơi tạc mày khơi nhỉ bị buộc được ông cha lục môn từ bạn để bạn được phù mía từng màu nữa chúng chưa kịp xem xét kịp miền một đồ kịp miền cả lại sắc xa kịp miền xây dây để ai ở bị phục lực qua cái tam rỉ Buddhism thì mai dương ở toàn miền này miền này mai dương ở toàn miền này hay bây giờ miền miền ta traditional Buddhism chẳng bao giờ chỉ traditional Buddhism vì ban đặc mai dương năng ấy là mình được căng mình một thời tam giới Australia mình thời tam giới kê còn miền culture bó bó kê đây tại bây dương vô tại thô sật vô tại mê kia sật đầm bay đặc nông ở kê tự tu ban tự gió ở kê ban xịt đầy sọc tất bộ cọc không chỉ vật bó kê mà tha mà nú nấu tại chông tự tu nơi cảm vật đôi biện xa mạnh tha bớt mạnh dây có họ hình dây vật vô mùi nè tu bay dây dây của họ và em tích cả đời dây của họ sâu và em cả đời ở tận đắng cứ dường dọt tận trong mình đấy nè chân mình à tham ăn có mình men trong ở tầm bát và bát thô của bên này tầng ở thì bên thật thưa ở dường đằng ưu tiên hết cả nè để tham sâu thô vẫn á tham sâu tiền bà rồng họ ngay nước bên tham sâu thô á tham sâu tiền bà rồng bà rong khát nhiệt nhóm vô thá sạp tại sạp ạ thamá sô tấu với cao sạch xua sạch đầy thamá phật mấy nhạc mà sô thốt mà tăng chật tì tì mũi thamá rung lực thua vô khán sô dù rồi sô mẹ ấy sô chọp hả thamá nè tì tì chết tại cực thà con tay đã xá và bật thô rồi bó khmai dân đại thlóc cho nên tí bấy phây trôi khát nhiệt nhóm dù thá bọn tọt tí sạp thù hơi sạp tạ cạt liệp cạt hồng xùi anh đang ấy chỉ cao dù khó chắc đang là tiện thầy dù khó nó mình chăm bạch tụt phanh cung nẹ tá một phanh cung bè cơ đó một phanh cung bộ phút cơ đó khả xong sốc thà bọn ai xong bộ chăm sốc xong mà ạ trâu sao bộ bọn nấu bọn sao chứ không ạ bộ bọn tôi đã chụp xong dù ấy nè nè hay cái này chuyện đó oh nè nè đại nhiệt nhôm cặp chặt đam chế mà tăng bị đam được mà như vậy bị vô lắm nè nhiệt nhôm mình đâu dơ nè chụp chế ấy muối muối cà na miên xịt đây bật na chờ một bề mình chụp chế vậy mày nè bật na phu nè chụp bắp phồng bật na phu bẩn lì phồng bật na phu bẹt phồng bật na chọn tìm phất vô tầm mũi ạc bán này mà nế chụp chế sẽ mũi ạc bán này nâu khăn nông tùa nó chả nàng chẳng ạc bán cực giang à cực giang với tôi mũi lưu cha khá khát ôi phô phần cha mình sâu ôi phô đây khoảng ba nâng à khát ôi phô tăng bí xấy khát chết ta ná xôm ôi miên rụp nóng đôi bí xa khả xôm ôi miên tăng nhá nó được xa đầy bọt rất thi mục mức được một liền mình là ôi miên đang ari aeroplane này nè này thưa đang cứ thua khuôn cây mà mình bán bóng dương khẩn ta thạ ao ấy nhưng mình bán chẳng mày đang nhận nhau mất năng hồn chẳng tích bán này nhận nhau nhưng việc thân lọc tư chỉ đương chồ ôi ta lừa cha ôi bố chở mà chồ lôi chở mà thật bởi nơi tại khăn ông cầm rạch năng tế nhận nhóm cư chỉ bỏ đi sạch khmênh nha bộ phút bảo ta chá hay chá năng mấy là dụ chá hay
cứ ca chạy cực cu tẩn nha chạy nè chạy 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 cùng nịnh hay ơi ta liên nhiệt nhóm ta đá mà đại chứ một hàng mộng nâng mà đá thma nà thma nâu bị khám ếng à thma nâu bị khám ếng về môn lộc tê sá mà nhóm ôi lôi pram rồi riêng cả nâng tớ đó đó bởi mình tí rớt bay rối chô bón hay ta có bông ta rơi hay dây mê cổ nè sau đó à thma chích chô tớ đó cái tháng bật mê cổ lộc tê hết thma ọt chô nè của ta cha ọt ôi của đã mê cổ nâng à, là bà nữ thiết bất ní mến bọn thế nhìn nhau cần từ chú là cha sai chung coi dân ta anh nói không từng công phút bao xa thỏa ngay thôi bọn chăng ạ bật chú bông bàn mong anh nói cái chế cáp xong ở cái chú sai ta được được cái rô xí cái đạp tài đại tàm khó sợ bọn lôi mình chăng anh nhận nhóm cho đạp chú bông nó là bọn bọn đã khơi dù rồi cho một tiếng nó đã chung mà lỡ vô hay bỏ ớt men chung mà ớt cơ thiệt chân bằng vật mà nơi phô sát nâng thô cột thô sở la chìm sát thô bởi tung chát đấy mà phép ấy thà bởi chồng bạc chung mà mạch thơ bị bố dưỡng thô tức bệnh sả mà xàm phụt đấy bởi chồng đã chung mà luôn ấy bạch thơ ở chỗ mà mớn gồm đạn này bởi thà đăng luôn toán đọ lôi vinh hào vô tiện thật tiên nhé và ông bật thêm tiện thật trà kẹo mùi tiện thôi hơi ớt sần khâm phòng tóp tóp xin ông ấy tệ được mà lợi bì môn dường thôi ấy cái đó tạp tật sần khâm phòng bì viên mà vĩnh khó bùm đòn à thôi bôn thật trong ban sóc trong ban sóc đó là bê ta tốt khả nạ bôn nâng tiện được tu chỉ đôi môi thma nơi cái chè môi đó thma tới con môi dương mà liên lộn tật này đã thật côn quát bí hơi chào bí thêm đáng tu cật thân nâu cái bông xa búa khai cả đá lắm lịch xa láng xa lạc tầng ngọt có thật có tu chất lăng á thuộc bôn á nẹ rây mau đa cạn bốc tuyên đá đá phó bí tè có đây có chô bôn có thơ cả thân thơ nê thơ nô bôn á bôn áp chui cả nà thế nhé sư ta cật dô bí tiện thạ bôn nế ọt tê always a cả đòi ông lê cái thà giving is giving. Giving is not expectation. Nâng ỏi cứ ỏi tớ chỉ ca ỏi bà ỏi sẵn không phải ở vầy muối mau bị ca ỏi mên chỉ ca ỏi hay có mình nằm ở chất bỏ nẹ sọc sở bài đây tại cả nào vì mình ở thách được nông nâng mình lô phẹt được nông ca ỏi nâng nẹ bóng có sẽ cái đấy tục đã nông chất bỏ nẹ hơi cứ nhé mẹ kia đó bỏ một phút nâng chân tê và đa xua bỏ ông thà ta thơ bồn ấy miên phò chả làm chân kê bỏ ông xua thà cứ à thơ là o chùm buộc tê đôi mình chọn bàn với nhá à nâng miên phò chả làm chân kê à thơ mai lực ở tê hò nhìn nhóm nâng dồn dương tư xuân cầm xa nó miên sạch hà sạch ấy dương tinh là bỏ ấy ở chạp si đưa có mô mục vàng lớn miên priệp chả nó ná dương miên là hà ấy bỏ ôi sạch nâng si hãy tự dưng một tiền quen dưng khả nó sẽ bài chất nâng ao dưng ôi miên ô hà hà nâng ấy ô mình ấy ô lưu khả này mình ấy ta miên chỉ hẹn ở dưng ca tục rừng ấy ấy ô tệ bưng dưng ọt sừng khâm phó lắp bí sát nâng ấy mùi tiết dưng ao chùm này đấy ta chí chùm này đầy dưng chỉnh chấm hay dưng bằng ca đã ca sẽ lãnh cho chùm biện nâng sát nâng sẽ lanh đồng với cho chúng bẹ cái đó chăm không ca cho chúng bẹ cái đó chăm lụa cái đòi ưu tiên chăm chú lụa áo chùm này đà ta bao giờ về chứ về ngóp phây ấy phây hướng ấy phây khai cho cái lỗ phây phây khai lụa lên bán phây về khát mình được phây hướng ấy xấy nó phây phây khai khát ấy ta đó là chùm này để dân áo sát để dân ớt ớt sẵn không thật trong ban ấy màu vĩnh dương ở miền cạp tốt lên đấy ớt tế, anh nhé, chứ ba mưa tiết mình thật rương lũ ế áo sát nâng ta sát nâng viên bằng cán dịch đây sẽ lãnh hô ti mê tà đối dương sẽ lãnh viên chỉ khăn nia tớ đối chỉ chai đối chỉ chma đối dương sẽ lãnh bê tớ đau về ngọt đó với dương dương đại đối xa ấy vừa hô ti mê tà về tớ chi cà chọp chúng tệ
vụ ban mò ở tầm mốc hơi mình về luôn ở rong dương ở dương sờ bài chẳng đây nó bị chẳng ban pi sờ bài pi viên đó thấy nhé vì men trăng tê ở việt ban sốc ở việt ban vô phần năng ấy về châu tứ chiết lệ cả nè lô phe cái đây sờ lại được ca cho chụp phe đâu về ngọt tức dùng dùng đấy men khai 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 cháy cứ đợi ca ở lo á lại cái này anh đang nghe đại toàn tha sờ lại nằm ở ca tục nữa cứ sờ lại đầm bay khuôn ai nung men sờ lạnh đầm bay sạt nắng cứ sờ lạnh đầm bay cuốn ai bậc ca na mau bị ốc sọc khơi bia rót mòn che cháu dương cái sờ bài đài nơi ta đầm bay cuốn ai nè ban việt nam bị cà tụt nè ngay nè đôi chỉ bán này nữa ăn miền này tí đấy chúng ta ấy sưu sưu toàn đòn là lòng chân này một cái gì mà thưa sai sai là sai cả buồn sai là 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 nơi trong bậc bồ đề sạp dương nó có chế độ tha mệt tà mệt bàn bồ viêm mỏng mỏng mình ấy để ta khăng để ta tay chẳng hạn đấy mệt tà với lắm mất bồ viêm mà lần ta tất cả sắp sai mệt tà thôi bây giờ thì dây men tới nó cứ đỏ chật cào đỏ chật khăng đỏ chật và càng chênh tí vì nó không chật bao giờ nghe bà sân chi chật bao giờ nắng vì ở dịch đây bỏ căn, ở dịch đây khăn khát chân bị tập sai mê ta thôi nâng lên miền này lên, lên trời ca tí đây tâm trang thá nơi bê đẹp sáng chất bỏ hướng vì miền ả rõm bị thả ả rõm miền này thả ả vây để chất nực đào ả rõm rồi bỏ mê ta nực nông thô hà thả mà nê bạ sạch phạm bản nhận chỉ ả rõm miền này thả trai khai pi manu rước cọ sát đại dương sọp nắng ở tới chia sát đại dương sờ lạnh vinh sai meta miền này chẳng miền này thật trai khai pi manu rước sát đại dương sọp ở tới chia manu đại dương sờ lạnh rob an vinh sờ lạnh miền sờ lạnh cho biết nè cứ sờ lạnh rob an ca oai pay ấy nè bên này trai bắt đám đại ca vừa pi vật thọ bầm nón này cá sọp sai meta vật thọ bầm nón bây giờ sẽ đáp mà play tới hạ đô chỉ dưới nó kết tập bị sốc tục nẹ đó tây thật thiết vật ớt tê cứ đó nơi sẽ đây và cam chinh bị chặt bọc luôn dương tê môn đường dương ôi phôi tự chạy cho chung đó nẹ đó tây bán miền này thầy dương miền phía tự chạy nâng nơi khổ nóng chặt ba này chân mà nụ đây này dây tớ đòi chặt mê ta đòi đòi miền là thô mê ta không chất mình men này dây chặt đo men này dây phải chặt phải chiên men này dây ở cái đá rồi nhưng mà bị chặt tầm chặt ban đầu không tham ở bát mà cạo vẹt tập bông nữa để bọn sầm đây được thua từng lái men chặt chia pro thiền bờ chặt cất à cọ nẹt này dây máu và cọt chía à cọ hai sợi cam và phim để nẹt thua và cọt chía à cọ hai ca ba đôi chân nó à sợi đây túc để ca bị vì cam đền nẹt phơi nắng viền tô tam nẹt đôi con ở tây vơ tám trường cô chẳng vì bữa ấy nó pe để dân cất ạc rõ hay dân để dây ạc rõ thôi ạc rõ đền nẹt đất tây nẹt đất tây có tụt tôi sẽ đây tốt ai dân có feel guilty đây vậy bắt thầy dân cất thầy dân chỉ nẹt dân ấy chẳng mến phân xu tha nó pe để dân bắt đầu sẽ đây tốt ở nẹt đất tây à sắp hiện một cô tôi bỏ cát với ạc cá tỷ không chặt bao dân à mình đôi pe để dân bắt đầu sẽ đây sốc đó nẹt đó đất tây tỷ vẫn đã hát đơn nông ở cặp mê ta tự bán tôi tại dương riêng thật ta lẽ cả nạng mê ta nâng mình lẽ cả nạng mệt đôi lúc xoát chê mình cả ngày mê ta sốt nâng cả ngày mê ta sốt nâng cứ chỉ thuộc xài mê ta nâng nông nạc mà cả nạng sở rộng tích thà vòng ôi cực thà sắp từng ổ nâng sốt tại chọn bán sẽ cái đấy sốt từng ổ hay ca đèl đẹp sai mê ta nâng vòng ôi thu cầm rất chất năng lò hốt lan đo cầm rất khu bấm phốt ôi đô chía mặt đáy đá miên côn tầm mùi dạ tha miệt ta này dán bột tạm mẹ đồ rạc khạc
nè thà đôi chia mệt đá miên côn tại muối sờ lánh côn bạc ná bọc cốt cua chìm ran mệt ta ở miên sập hiệp bạc bụng bạc nút nước tơ rơ nè nè khla tụ sập lục cướp kia từng o sập tôi sập thôm sập miên trường sập ở trường gì đúng tức sập để miên chỉ vứt đại bị chết cắp tụ đại bị chết pay đại bị chết pruy từng o nè chẳng bằng thô mệt ta nâng nếu bây giờ mà anh mê tên tới hai tháng áp bà màn áp bà màn mê nê thật ớt mê bồn đài nê chẳng bây giờ thì nước mơ thay chất bò dương nâu tên mê cầm rạch ưu tiêu hoa thay mà nô thua trâu chất dương bàn dương rõ lành nẹ thua khô chất dương dùng sốp dương bà cánh mê nê thay limit chất bò dương nâng nâu mê bồn đài nâu mê cầm cầm nọt vì ở tôn đó cầm rạch mũi đã thay bà màn mệt bà nê mê ta bò bà bốt nâng cứ bà màn ớt bà mẹ tha nên na cổ rục bọn ban bọn miền bờ tây mẹ ta chìm muối hay nẹt đất phước ba bọn nẹt chê bọn cho cùng nôm cùng cũng ắt ắt như chẳng này bờ tây bọn sma hà thạch áp bờ màn này bờ màn mình bán mình đi theo oh đài cùng nọt hay chất bao nhiêu nè à thom mà chất bao nhiêu nữa với mình bờ bạc tê ưu thế đây mà lượng mấy nhân tha nên na phơi là o chìm muối dương hay dương chui nè đăng nè na mà đưa là o dương chui mà đưa nông anh đang cầm rất mà nước thom mà đà, nước thom mà đà là o thom mà đà đấy, nè là o thom nè, đầu thưa mình trâu chết, ọt chui ọt, chui cay prai kia đôi cổ, oi cầm nước ấy ấy, ọt mà nước chân chân ấy chứ, anh đang cầm rất đang chia cầm rất đà mình men chia cá chấm ra ơn thế, vị chia cầm rất thom mà chia bỏ dường, bây giờ là nhóm tình chân, anh làm gì thấu bằng anh nè thưa trâu, oi ấy oi hay ai ta thôi một số si bài thấy trong khoai vô bị mọt ai mình nên mình nên chỉ ca chỉ mình ăn meta tới vị trí thom mà chiết bỏ quạt thom mà chiết đàm chẳng hay mình đâu rồi ngay đang chơi chặt vô trắm tại thom mà chiết đàm bọc luôn nó vô từ thừa anh chẳng anh tăng vị đàm tận trong ai bà sinh chỉ vô từ trắm tại thom mà chiết đàm từ thừa vì mình chỉ ạt rõ tới phần tới dương ạt bàn develop ạt bàn chim ra chất bao dương thế bao dương chuyên thức ăn vô tha anh thọt tình chân ta thơ mình trăm trâu anh chết đó vấn đề mình ban đây thần niệm mê ta nó com thơm vừa cọ thì đôi nhiệt nhôm sẽ lạnh côn chẳng khơi côn vừa cọ mến pin chất năng vừa cọ bọc côn này chất năng bị lơ vì riêng còn tài khấn về tôi chỉ rối bá bà rồng nàng này chàng này nếu không lẽ cả nhà chấm ran mệt ta nữa thì mỗi lúc ở riêng vô mệt ta niệm mệt mệt ta niệm mệt nữa ở vô lẽ cả nhà mệt ta nữa giờ mất vô bị ở rầm bảo vía cứ cà prai khai pi mình úp đài sọp đài mình chỉ ti pin chết nữa đỏ đỏ cả khăn sọp nên chính hay chấm ran cả anh ta số thì mùi hay riêng pi sọp nó chỉ vật mềm đang tập hoàng mình tục bật phần này một phần này mệt ta nó sẽ tệ mệt ta nó sẽ tệ mệt ta nó sẽ tệ anh ta thật lòng tức là bò vô nên chắc này cứ chất nó với con mệt tên nông dì vượt nâng á được mà lực rừng mà to chứ prai khai vì mà nụ để mà cứ thật sọt nâng ở tư chứ được nẹ thơ ca mùi thơ mà lục ôn và nẹ đời tư dây thô nó có rê mùi cái này ca nó nên được nè chú lúc này họ ngày nào quay cái này vô mà thằng ngày tham ăn thua thằng nào nó ấp bụng à cọt nó là chuyện nào nào của mọi chuyện sao thành chăng á nó phần tiếp cái này nè giờ rất về anh khó cái này phần đầu riêng vô đôi cái này tới à lâu thưa ca mùi cái này mình đời sai vô thua vô pi chỉ vật tới cái này tất cả đôi cái này mình à riêng đời dân thua chua cái này à riêng thua vậy cái này nó vừa tới chỉ riêng cú ấy ọt sấm nào vì chỉ riêng bỏ cái này ai bây giờ đâu tập cả đội cả môn đã dùng ập thông thế mềm ập nó ngả pi khmer dùng bay khmer dùng chiu khmer anh nó thật khmer ai cho bây giờ vô đang ai dùng đâu để chiu đội khmer anh nó chả đại dụ ta dương mình to to liên tục đại cầm khăn về nơi miền khác còn còn thay dương ai còn cho còn ai bán cục giang về thời take time này mà nó dướng nó không cách bạn để bắt và thô cái đói có sợi lơ áp chia sợi ở bạn để sợi riêng luôn đấy nè
mình đâu ô mình nói nó kịch phơi chết thì chụp chết dân thua ở đối mình đối thì chân mình dân thơ thơ sẽ đạp thua rồi có dân thơ an rồi có dân thơ xoay vô bị dướng ở đăng thầy dướng chứ mình nói mình lẽ cả nãy chờ đặc bản mình đây này pro mình nói dướng chờ đặc nẹt khác hà thật tô xạ chờ đặc tô xạ chờ đặc nó cứ chập sao chập dùng chập khăn chập bạn chẳng á hay khác rìa kệ chờ đặc rìa kệ chờ đặc nó sự điên nó sự thê chờ đặc châu chất xa châu chất tư na mô na nông bơ bầm xa ảnh chinh tê chẳng á nè mình nói nắng mình nghe khăn thì tại bậc khấm người chụp để cùng tục đồng hồ kha tiết mô hạ trở đất quen quan ở sâu vô cài thì kha tiết sạch thi trở đất thì ôi bị cha đàn na sấy ở cát tay nhám sau cất tập bô chiên đi cất tập bô chiên nữa tục bôn nữa cất tả rìp ca còn chưa đẹp là chẳng như thầm mơ khôn giống tay giống chiên bậc cô bạc nè hãy tập bốt ở dân sắc sàn chẳng hết bọn đặt ca pro tập bát tháng tám trở đất niềm vui bước về chẳng hai tháng bột thôm hà về chỗ nè bây giờ mình thì tất cả trở đất là về trở đất bọn ôi vô anapanasate chẳng cảm mặt tháng nó đầm bấy cục cường chật hãy bởi xâm chỉ dân miền mô hạ trở đất ở dân sẽ đáp ở sắc xa trở hãy bởi tha sự thi trở đất nâng ôi dân bởi vô và cảm mặt tháng nó vô cun bà rạp nạ thầy ấy mô bò đi cầm ấy chẳng tớ hãy bởi xâm chỉ rìa kệ trở đất ấy ôi bì cha rồi ná sẽ đây vì chỉ bạc được bạc ưu tiêu hò đôi chỉ dàn đo phiếp mà tiên chia phiếp ạ cọp bò rèn cài ấy khác đầm bấy cùng ôi bì cho khăn về chân thầm hai cái đó mà quên thà phiếp chốc chê bò mà nuôi dân nông ca ốp rung chất cả đói mình đôi cái này nè tại là sài cài dốn hay nâng sqoa khuôn anh thật tay dân miên trở đặc bếp nè hãy cú xa mà tiên bì cha nà thô bạp nè xong bây ta bộ cô nè đặt vào ông nó cứ chạy khó khăn nên miền ok để tài nhu nè miền bản nhà luôn rồi ha chạp chạp bàn khá tiết chia vì phải chạy tài nhu nóng tuôn là dù riêng dù tới bàn dù tốt bạc để bàn tới bàn xâm rạch khá tiết chia nơi dạy bộ cố còn là bàn sạp dù dù tài vì ở bàn xâm rạch ấy khá tiết chia bạc tệ bà mẹ bộ cố nóng cứ ọt cao tầm mò dạy khá nhạc bàn tầm mò hay đôi chờ bây giờ thả đọc sài ba nhà ha cao tận na đọc sài nâng mình rốt cái gì nữa anh nâng còn là bị mùi chân tới tới bên là ba nhà khác viêm bệnh thở thì dương nâng nâng là hôn thì đôi bây giờ mà sản phẩm miền ba nhà khác có ông đào trên đây đôi chỉ riêng cao sản phẩm bị khọ chua khen nữa tất cả ba trên ba bọn bọn miền hết ba bọn xin miền đôi cả on chết đi cả nốt rồi chua khen riêng tôi bắc quân nữa tất bậc quân ai mà nẹt miền côn sơn phàm rồi riêng khốn chluốc khnề bọn phàm bay đong thà cầm chluốc khnề sai mà kia khnề nằm mòn được đại sập cột bay đong phàm bọn bên thà bọn nội niêm tục ở bụng ra lên khnề đằng này mà đong đại man ban bọn nắng bị khọ thằng ngon nước pull lại rồi sai miền côn sơn tràn miền bò thì sạt tràn kí chia thà tràn hay bị giang tiếp tật hạ cột nồng nắng kí tầm mò coi tật hạ cốt kí chia vô ai mà bậc kia nè bệnh chân ban ấy chăn xuống xuống thoát tâm nguyên cả láng chua khổ nè bệnh chân bởi tật tha quốc nâu nâng tiết lâu ọt chụp chú hơi của vua nâu nguyên cả láng á bệnh chân bởi tật tha quốc trình tới tật có tiện nâng bọn đấm á mến tự bởi ông chết đi ngày cơ hội cung tại vì khổ tầng ông nâng vô ở giống tự cho vì đá chả là chụp kết nè tại bọn cháu mới khả năng là chỉ ca bằng miền bộ tập bọn tới thì bạc bọn kì xua rưu cố thầm áo tí vì khổ chú lúc nè dẫn cái chụp bọc kén cái chụp bọc kén mến sẽ đặt sẽ thấy đặt bên kia không còn là na hiện đặt bạt đặt bên này lâu con này ai chưa không ai bọn tàu bạt nguyên ấy mà tên cầu màu đặt tàu bạt bắn nguyên là đặt hầu ấp bài tàu bạt vắng vô mưa tàu bạt chụp chưa lâu hai là thấu đưa bên đặt bạt bên màu nó muốn đưa dẫn chưa lâu cái chưa cá tới xa chạy đúng không là miền cả lắng cao nó sẽ máy pol pol mới nên chưa nữa mẹ nữa mẹ hình khăn nữa nàng ở từng cái làng chú lúa đầu tiên bị khổ rất chán đã tới cái ở đạp bát ở cái làng chú lúa tại chàng tới đạp bát bình mơ nhiều mà thua trâu này cái tha tiết đấy mẹ trâm tạ trâu này với nhất thơ mây ở bộ phút màu vinh mà nói bài chăn ấy nó ở to đầu tiên nè nè đào bên nó ngắt bàn được khơi nhỏ ảm miền nè
sẽ xây được cả lá mình mến nằm mơ nơi dịch đầy sọc tế của đằng khuôn của nằm hết tứ phải cùng bọn tớ bán vì khẩu tâm ơn đã trông nằm miên nè tất bàn bọn xâm đánh thua tất cô xâm ra cho tớ nằm mơ bình chân bàn kê lê bông bông bột mệt bộ dương tiết dương chung cá ta chúc anh chúc nữ anh chúc rộp anh chúc rộp anh tâu hết mà dù bộ bột ảnh chân thế kron tế chỉ cá bộ miền nâu bê nà côn đằng khuôn tạ thà cột nâu tại chuối đó đè nè đẹp khang chân bàn thang đẹp khang dây thơ ấy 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 lơ bộ phút mọ an tâm lơ đầm bay con trua cùng học bọc luôn á dạ bộ phút có rốt cháu ra xây chân bàn khuôn ấy khăn bộ phút ọt khăn thế ná ở đẹp khang tiết ọt chân châm côn châm bộ phút ấy rốt tụ bố mình thang đi côn ấy ná mấy này nâng à đi thà khiọc bùa xưa về nó để con lột mền lọp bùa vịt mền nhé bùa chè hai tề khó khăn nè khâu đường nè là đập bê sạc tàu bê chè rosi bàn cột bộ phun bàn cồn hái ấp chè rosi anh chấm tự bùa với nhé an thắng bộ phun cô ra tự bùa đây rứa khó khăn nè con đợi khi tê bộ phun mền hương chấm bộ phun ọt cao bàn tự bùa mền tê bộ ông mền ấy cục giang đâu không quen nâng cồn chai mà chỉ vượt mò phong nên đấy khó khăn nè đi sđap ra bộ vật bộ phút đã pê tưng châm côn ọt cọt ọt mên lôi ới kê kí sđai hò ngai nưng bộ phút có tơ bua chao côn chao bộ phún nê mên chẻ tla tê rốt chao kê đà nong chưng mên nè nẹ khla nhây lึก rưng prêh mọ ka pia khluon lึก rưng prêh mọ ka pia khluon tae vật thọ bầm nong khọ khọ khnie mđoi khnie tê mđoi khnie tê nưng hay tana đực tma than chưng rương mấy bộ côn mùi mùi mình ác vô rương bộ côn nà mùi màu chìa tìa hỏi dân thơ tám hãy đọc rùi chì được rương cửa xa nhôm chất dân ác xui dụ bò kệ bàn xong bây lúc tê xin ác còn ai dụ bò bàn ta ở miên ủ tìa hòn nà mùi ôi bộ côn thật nè trâu thương chân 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 ọt bàn bù rương nó bị cao xong bì rù bộ môn khó khăn nè dân ca bình chọc tớ có đói vì thị xa khó nè, xâm khăn bỏ ông bằng riêng dân ở đây dân develop our wisdom mẹ cứ đâm bây ở dân miền bình nhà ở dân miền ca cực bị chà nà khơi plâu chờn cả nà dân miền plâu chờn miền chùm này bị chì chết anh đang hay chì chùm này bỏ dân chùm này để chết bí xà la cả đôi bây dân dân một số tam để cứu mẹ chì chùm này bỏ dân nẹ bạc mùi mùi mình đang nẹ bạc nà tôi số tam ở vầy để riêng bí xà la thì tôi tự quát ác bằng cát ở vầy mùi đôi khuôn quát bán miền cầm mình y mùi đôi khuôn này bán tớp hào thần nhạc Phật chẳng mến ấy nhạc Phật được chưa xa cả đời nhạc Phật khang philosophy khang xây cả đời nhạc Phật khang rô rô của môn xây cả đời bà con tại copy tam kê bì môn máu hay vô màu này dưới mấy nhạc Phật thì cần nhạc chùm lò cần nhạc chàm hay nhạc Phật tà bông ai tà cát lát người ta chú tà ngọt vô cực khó kê lắm đôi nhạc rô khơn phan đầy mưu tà bông á khơn khó kê phơ bá bê tha bạch chân phe phe tha phe đây là bát ai được tha bên đây mưu chân ban say cái đó chân ban cái lần khác về ấp ai cao tại nhà ban đây tradition khá ưu tiên hồ tham bị muốn được và bên này khá để quạt nằm ở phơi tê sna kê pram cái đó ấy an ta mà sát ra nữa nè ấp vô hết nè tham thọ tê đấy mà tham ấp vô lên không còn là an lại đánh nè nâng ấy ấy tam phệ cầu vệ ta ấy ấy chẳng có chờ an án ấy cha cha có thiết ta mau chờ này pe sẽ đáp chúng đáp pe mà chờ cất để tề thôi nó đừng thôi thôi ấy đấy rồi thôi nè pe có ắt dối nè sẽ đáp có ắt dối hãy đọc tham em riêng của vật bị đau máu nè sẽ đáp ơi ta sẽ đáp hãy bình chân về cha thắm chứ bà vô là hãy cho lấy dân và cho bấy đợt bị ấy nên đợt bị xà thụ mùi này xà thụ nó trâu đúng hết chung cả xà thụ mình đây thắng và bầy nè trâu quá như vậy nè tình nhận nhau là đăng phong xà thụ đây nè nâng à đừng sợ thằng ai có chơi chết ở lúc tê dù dù hết tê dục dục á mòn buồn dù bây bằng tê có thạp bầy máu có bà nó chẳng có đạc nào mùi vậy rung trộp chân tư con này ôi ta đa cái này ế ván cọp ngơi rồi
sa thu vân đang tham ấy chứ nó chương ban tham chơi chật ơi à miên sủng nô sẽ su ấy tới ban ban dân đang thời dân chọn ban ấy chọn ban ấy hay nhân nhôm mơ tham mơ của vật đời của ông sủng đại nơi con ông tham một vật buồn rồi rừng chiêng nâng cả đời sơ tập của ông sủng đại ông nhẹ sẽ đạp nâng dồn hiện trạng sủng đại quân ở thôn ở bên nâng đời sài ấy đời sài dồn bên nâng ấy hay nhẹ đời sẽ đạp tổ bốt đấy hiện trạng kia ở bậc nga chiết khỏi sao ấy thật mà ở tình nhận nhôm bậc nga chiết khỏi nâng đăng tham bàn giấy nêm mong phụ cơ ở sủng đại bảo lâu ở dồn bóng có sủng đại ở châm ở chú bệ sẽ à ai bây giờ ai nói nà ai đó sẽ ai yêu bếp sẽ ai khai khai một nó sọc mái lòng bình nhìn nhóm đẹp lưu tình năng sẽ ai sọc mái đấy lưu nông à chẳng bên ca sẩm đang ca phần vô lưng thơm à mình đang thả tà rô vì thi ấy đô ca kịch bỏ nhận nhóm thà vì thi sẩm đai vì thi sai thôn nó cứ vì bẹp con đang chỉ vượt bò dương đang ảnh hay bậc thầy còn là thôi bôn trong từ chia cầu tới một bạch tham gia của bạn nên về ở sầm khán này vừa nãy ná có ai chỉ dạy bạn đã lại ở khơi nhau nghe đấy đang này chẳng phải sám sám phật tổ ông nghe nghe sám sát lâu dương nghe nghe dương ở lâu tôi làm miên vị thi bôn thông thông bàn miên về sẽ đạp thổ nghe nhung an của vật sầm ai của ông mới chúng ta tự lệ cái nãy cua xe tầm mình nẹt pin nẹt cọ bong tầm này này sầm khăn bị dồn ói dồn này này hay bong miên tầm nẹt tầm nong là ói nhảy nhảy mà lên tay nhảy bong chui cứ chui men tầm bóng á đôi chìm môi cạ sợi co mà nẹt bong mình men chân ban dơ ngà lâu nấy cô cua vô tầm rạp bong khá đấy thôi bà thà bỏ ăn mình ao dưỡng tụt tưng môn vị chia ca khăn và ca rất ẩm nai ấy vấn tái vị chia từng ăn nâng bỏ ăn sơ tầm miền chiên này ca trôi chiên ca prà rất ca sầm đai rất đầy mình nuốt sầm máy nuốt cái bản năng phải chơi nhà riêng nâng vì sao phụ priem phụ ấy nâng nhưng ở quay na để priem miền bỏ ăn còn miền này bỏ ăn mình miền là bao năng tế mà anh gì phụ năng ba này tâm đấy còn là bọn mình áo vô ở cả khăn bạc cái từng ở nâng chỉ cô đại ấy tham gia trong này dễ bị tổn nhẹ thần nồng được priem cả sẽ co mình nhẹ nâng bọn che mơ đầm na đã ra xa che mơ ấy từng ở bọn đăng thà nằm nâng tự tự chuẩn còn thế miền nẹt khác này dây tới muốn ọt chưa thì ọt chưa ai phẩm mà tiện chân bọn ọt vậy Priem nó có tăng thì có tổ mơ đây có tổ đọ smell bọn tổ bàn bát bọn chiên từ dù Priem của bông phụ ấy Priem nhóm cả ná của bông tổ đọ smell ngày cao tất cả của bông chùa bọn chiên từ xua tiệt xua hết bọn bọn đào hồ tử bê ro bê sa bê pro bê đạc tực bê sẵn tuông lo để cột thay ra xa xa nó cột bóng tới chiêng xu sắp tục cột hột cột cao dịch đầy sẵn sàng mùi bóng thắng bóng chặt ba nó nọ bóng lo anh đang bởi kênh ấy xu ai hốt bóng mình thua ở sạt lô bảo lấy cái nhé ấy sẵn là cột tăng chặt thắng chẳng mơ tại anh chú hốt xấu á anh chạy bóng khả vô bóng chìa mà nước tầm mùi cốt đầy mà xu ai nhỏ là ngay ấy cột bà hai chỉ kết ta bóng trong bàn ấy không đó đó là sau tôm có riêng tôi chứ đó sẽ tập liên mà bị chôn tực lịch ở hà linh đó bọn đăng thiết đăng cót và ba chất cót cót đê cho tu phùi nông tè bọn tôi đọc tè cót tôi đọc tè nẹ bầm rá tôi bạc thắng tôi xa mà nẹ cô đâm màu rô lùng chá nức hơi nông ui anh thọp xanh giá thay bộ bàn sau ôi bọn khá xong xài bọn bọn tìa chùm này cho dân bọn hiện trên đứa chùm nè bọn bọn đam tìa thà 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 cất mình bọn tìa chùm này tìa một xua sọc tốc
chấn thu trận tịch này mà nữa có bông tà về bắt bông à Paul ấy chẳng á ban của ông mao sầm đai thôm pi rồi bọc cục vàng được nồng lục nâng về đôi chỉ rồi bọc chạy kề chẳng về mình ai chết tại bát na cục vàng này chẳng bọn bậc cao thiệp nhập snail pi môn hết trong cõi ban bọn sầm đai thô cái nhé hay bọn tôi sầm đai men cam bị thi ấy men cam bị thi ấy khinh đầm nào bọn tôi chui men này nếu đại hạ thật đau pro sát nó pro men men mà nó men tục tôi chui đo công qua tôi chui như vậy thôi mấy là hốt đo tâm mà nó ai cho làm quanh bàn nè tâm nào đây phải bột pro sát lâu nó pro chẳng hay đo dơ là lớn bột mùi mùi được khơi mà nó đập thôi chứ ra mình bật gọt thầm mà nó vô thôi thế men thế còn là thôi bị thị bôn đó cần thầy ơ bàn lục tê tư rồi có hào lục này lục nô mau thơ bị thị bôn nó chương cá sẽ đập thuộc lắng sẽ đập vô đầy kia tiết bọn kia anh sẽ đập tôi đồng bọn anh kia mà sẽ đập quên dây chân tôi vừa ác mên chìa rương sẽ đập đồng bây vô chạy mên á vô mên á này, ở chân này họ ngay nó mà chưa chật vì thi lệ cả nạ cru xa anh dân mà chưa chật dễ chuyện cô anh dưới sửa là vô ác sâu là vô đó vì thi bọn thông thông tới nẹ bọn nó khoa như màu đang ngạt tôi như nó ơ nê nó ơ ấy giờ mày bị bớt chắc á thì sẽ đập thôi vô bằng cái muôn vô là lớp muôn muôn vô về nước khóc này khá ở đại school bị bớt tham ấy từng cối sẽ đáp u buru cật muôn bọn tôi chan vào đó thà sớm mai bọn nâng sân tầm rồi phe rồi tôi là cái đáp vô bàn kế muôn tay vô muôn muôn vô vừa và bây nay khi ông tần trắng tầm mai sẽ đáp thầu tầm muôn lột trắng bây chẳng tới bán thầm thầm đó thầm vẫn mình mẹ tha ấy thế cái lô muôn lên lấy mèo vô men đó vào bán đấy đôi bò mà nè nó cà nó đá nó quật cà tham ăn tới quật còn là chun bọc quần quật tới tham ăn tới bơi lên mặc hài cả nè tập bốn quật cái đằng coi nó cày cày cái này lấy nó bơi đi lú quật chồ một nóng lừng đong tịch đong tịch nè nó cật làng cật làng cật làng có chơi thằng nào đâu chúng ta về ăn chăng này nè bữa nay giang này cả đói cho vật thọ bẩn non để tham ăn không để vậy nè cổ phong tập trong cày cày chặt cầm đứt bơi sạt tham ăn giang nè ở khơi nha thua nè mình men sầm rạp chia cầu tì cứ sầm rạp chỉ vượt dương rò ngày nưng mà lúc chia ra nó để sầm rạp tham ăn từ ăn chua lên bên bàn nó nằm đôi nhôm nó ăn từ lại cất từng muôn từ tiết có thà vào top bị vào đây cất sầm rạp từ nưng bữa sân chia có ở bàn sầm rạp thôi nưng còn đang thà chập ấy thầu thua ấy bia với đi lệ là o lên nhỉ ấy nấu không may đai nưng ấy có cất thọp men cầm nước thà chả chậm sầm rạp thua nưng á thôi thà chả với bạn sầm rạp ấy ủa đập lên vô đấy, mới thôi mình dây vô hai tao là vô là không may nữa là đập vô, nên cho này nên cho mình chăm chút ngày ngày cái đó tiệt rồi, xong lại nó mua tình yêu.